Motor. Motor, qadim motor. Motor bilmaysiz qo'ya. Asl motor. 3-chi pozitsiya, 4-chi pozitsiya qilingan edi. Nega oldilar ablyuka basilib turgan ekan, Malibu birdan ko'ramiz. 1.6 lyuks konditsioner. 1.6 lyuks konditsioner. Qasqa necha ming chiqadi? Bilamizmi? 30-35 ming chiqadi. 30-35 ming chiqadi. Ne bo'ldi? Solar istiyor kerak. Qayta qilman, izot bo'ldi. Assalomu alaykum, kanalimizni ko'rishlari 25 avgust kuni esa Nukus mashin bozorini tushirib chiqdim. Videolar 2 bo'limdan chiqadi. Sotilgan mashinalarning 3 bo'lim bo'ladi. Al videolarimizga aktiv bo'lamiz, like bosamiz, kanalga a'zo bo'lamiz. Bir bepul zahmat bosib tashlaymiz. Zo'r zindilar bosib qolamiz. Instagram kanallari bor. Сол жерге отдельно сіздердің видеоларыңыз шығады. Үй-жай, әмі бизнеслер ісі сол жерге реклама қалдырсаңыз болады. Телеграм группамыз бар, сол жерде өзіңіздің бесплатно машиналарыңызды қойып барсаңыз болады. Алғанға да, сатқанға да берекетін берсін. Бұларса әмі машиналарын сүруге қарекет еттім. Өнерден бар, қасатадан бар. Ал, видеомызға да бастаймыз. Assalomu alaykum Qoraqalpoq xalqi. Tashkent Motors Qoraqalpoq sanoat salonida tayin turgan avtomobillarning turlari: Jack GS6, G7, GS8, Pickup 8, Bau, Dongfeng avtomobillarini 1 soatning ichida olib ketsangiz bo'ladi. Bizning manzilimiz Allayar Dostlar ko'chasi, Shimbay yo'li. Ya'ni aytganda ikkovining kesilsa, 2-chi metch qolding qarama-qarshi tarafi. Qaptiyovlardan boshlaymiz. 2013 yil 3-chi pozitsiya, 4-chi pozitsiya qilingan edi. Nelar basildi? Sol 4 qo'l sitildi. 4 qo'l bo'zildi. Parok. Пробег неше болды? Пробег 150 мың. Люклер салынды? Люк өз заводской. Заводской ма? Метан? Метан бар. Метаны бар. Эколон 65 лит дейді. Бір тұраңыз сей. Қызқынлауызы қабарасы күресілер Каптива торғыларын бар еді арамызда. Мониторлар бар. Мотор? Мотор, үшлік мотор. Үшлік мотор. Майжемейді. Қада бойлар? 100% видео сағаттар көрсете берсін, краскасы да жоқ. Краскасы да жоқ, иә? Мотор қатылы, бәрі жатып көрсін. Әмі затқаны тексеріп көре берсін дейді. 65-лік екеуі басып тұрған екен, иә? Қалай жүріп жатыр оның? Нормально ма? Бортың ішінде 220 жүреді, кәндігі 260 жүреді. Әке, астында сондай. Елейдің модлары бар, әмі затлары тайын машин. Қанша айтамыз бақасын? Бақасын 180 айтамыз. Бартер бола ма? Бартер. Болады ауыз, білсеміз. Қандай машинға? Пакет машиналар болса. Пакет машиналар болса. Автомат джентра. Автомат джентра. Үстін-түсін келсе береміз, иә? Үстін келсеміз. Қайырлы машина? Қожелі машина. Келісетін жер бар ма 180-нен? Келісетін жер бар, ауызына кетісілесіңіз. Кредит нақ? Нақ. Кредит болса да бола береді, өзі жұмыс өтіне 91-ден 301 30-31 қызықаласа хабарласып көреміз. 2021 Дамастан көреміз. Красасы қандай? Красасы таза. Красасы таза. Пробег? 200 мың жүрілген. 200 мың жүрілген. Мотор? Саз ба? Жиналды ма? Жоқ. Қада ойлар бәрі саз ба? Бәрі саз ба? Басақ болды? О, бұлай ба? Бұлай ба? Көрпірансы, шоқыл болды жасы қалыңға. Метан, бәрі бар. Танеров күлер. Акумулятор баллонлар таза ма? Неше деп атырмыз? 80. Қайыр машина? Нукс. Нукс машина. Қандай вариантлар бар? Күгерек бар енді. Нақ кредит бар жоқ. Нақ қанша дедік? 80 дедік, иә. 70-лерге оқыла ма? 75-ке болады. 75-ке болады. Телефон нөмірі? 90-лық. 591 70-07. Басқаны болса хабарласып көреміз. 2021 Optima Plus. Отансыз парк. 46 бірі 2021 еді. Механика, иә? Механика. Родной чехолларда. 46 мың пробегтер. Магнитофондар бар. Чехол емес па, тек болғаны? Краска қалай? Краска родной. Нелер басылды?
Nissan var. Hı. Çuko. Poligo var. Hı. Motor kadavay. Polni sazla. Nişe qancha aytamiz bo'lgan? 112 million. 100 ga bo'lami? Nima bor? Nişe bo'lu kerak? 105 bo'lsa berib yuboramiz ba. 112. Qayer mashinada? Nox mashina, telefon nomer. 97lik. 359 15 qisqan bo'lsa xabarlasamiz. Eki aldılar, ablisoka basılıp durgan eken, Malibu'ya birden görelim. 2013 yılı. Motor kanday edi ağa? 2.4. Kraska? Yok. Kraska yok, 100% ya? Aha. Krabek neşe? 174. 174 min. Majim yedik o? Yağır. Kada oylar, kalay? Kada oylarımız o. Monitorlar koyulgan deydi. Çokol polik var maşında. Болп ярзат тайын. Метан бар ма? Мхм, нешелик метан? 4-нчи бакалене. 100лик ба? Дисклера. Өзүн родной дейт ханы зат ба. Неше деп атырмыз? 140 миллион. Телефон номер 93'ten 177 97 71. Hayır maşına? Mangat Amudaryan. Mangat Amudaryan maşına. Kız kanı olsa kabul etsin. Görelim siz. Kanda kızınızlar var. Barant. Bulama. Barter. Barteram kılamız. Barteram kılamız. Kız kanı olsa. Taza maşınlarına barter balat dedi. Kız kanlar olsa baylanız görüp. Zanı kutsayınız balı buralı. Tolk malumatı son telefonu bilir. Baylanız arkadaşlar. Ablikos. Ablisopsu. Ulanışı. Zor egen ege. 2014 Nexia 2'den kuramız. Motor 1.6 lüks kondisyoner. 1.6 lüks kondisyoner. Kras kanday? 23. Kras şu anan neyin aslında lak var bu an. Lük de mi? Neyin de mi? Yükkü de mi? Yükkü de aynı aldım. Sızılgan yerleri var ya. Lan ne buldu? Zazor şık kutu bu da? Ben Nexia 2'nin kufleri sal buraya. Evet, sonday desin ha. Korsetim alabilirim. Korsetim korba alabilirsinler. Pravek neyse olup dur? 123. Çokol politikaları bari ya? Lanjiron kalay, istenmedi mi? Lanjiron istendi. Bir istenmedi mi? İki cahaya da? İki cahaya mı getirdik? Yedi aşkına iki anam seçim verdim. Kançiler var sizde? Sizde. Metamalıları var? Beğer zat var. Zapaski jirge tüskünce galiba. Kada boylar kalay? Saz. Beğer zat saz iyi vereceğim. Tört balonum saz. Tört balonum saz. Stekla padiyomlik. Kuterlip. Söberlip. Salon beyaz at sağ. Neşe de batırmız? 7 tek ama. 7 tek? Neşe gebiremiz? Dilemezsiniz onu götürürüz. Neşe tek şey tüyemiz degen de? Göremiz. Alçılar okulu mu? Konrad'dan geldim, kötü grup koptuk. Konrad'dan başına ya? 70 milyon dike. Kıskan olsa kablası kuruyorsunuzlar. Kredit, nak, parı yok. Telefonu doğru olsa da bulat. Neşe bulu grup basta? 25'te 25'te. Olat deydi. Telefon nömer? 94'lük. 94'lük. 453. 453. 60. 60. 00. 00. Kıskan olsa kabarlasasız. 2023. Ya maşın mekanika. Darkman Blue'dan görmemiz. Maşın paket. Neşe oldu çürgen? 15 mi oldu. 15 mi oldu? Metan var mı? Metan var 90'lık. 4 balon yak kesi alınıp dur. Motor versiyonu var? Asın paket. Style o kadar ya? 2-3 ayı lüks var. Parası toy mu? Metan? Metanı parası toy. Ne şey de vardır mısınız? Nakka? 55. 155. Teri kanday? Brekson kayağız kayıt bilemiz. Brekson kayıt bilemiz dedi. 155. Telefonu bir. 99. 712. 97 17. Hayır maşına? Hoşeyle. Kredi neşe meşe kutu kumalimiz mi? 35 milyon. 35 milyon meşe kadar 5 yıl dolayıydı. Ayına? Ayına 4 milyon kutu kurup dedi. Hayır maşına da bul? Hoşeyle. Hoşeyle maşına. Telefonu bile ayıtıldı. Kız kanalımızda kabarlaşıp görebilirsiniz. 2023 avtomat kurup kutu. Zev Svet'ten görebilirsiniz.
Нелер басылды ажа? Чехол полик. Чехол полик. Метан. Өзің родной қоя білесі құлдар. Пробег 23 мың. Метан бар ма? Бар. Метаны бар. Төртінші поколение ма? Қандай простой ма? Простой. Простой метамолылар бар дейді, автомат коробка. Мультипулдар бар екен. Салон қоймыстары. Светов зоры ойым негізе? Қанша айтамыз енді нақтылап? 160 келсеміз. 160 кредит жері? Келсеміз, соны өтеміз. Кредит нешеме шығады? Білеміз ба? 30-35 мың шығады. 30-35 мың шығады. Капитал банк. Капитал банктен, а? Доходы болса, банк, микро. Сәт береді. Басқа қандай вариант бар? Нақ? Договор бола ма? Иә, договор. Договор болмайды, а? Нақ автокредит. Нақа 160. 160 айтылуы келсеміз. 160 айтылуы келсеміз. Телефон нөмірі? 91-ден 371 6090. Осыған осы хабарласамыз. Үйіңізде сұлулық һәм қолайлық қосуды қалесеңіз, ТАК компаниясы өз натижный потолокларын ұсынады. Бізде тәжірибелі ұсталар. Әрбір потолокқа өзгеше жандасу. Әмде қолжетімді бағалар. Мәнзіліміз Қожелер районында. Нөкіс жақтан келе жатқанда кольцевойдан өткеннен кейін ресторан 2-нің арамағарсында. Егер Мұхаммед Нұкус YouTube каналынан келсеңіз, сіз үшін 10% шегірмеміз бар. Қазірақ ұсынма мәлерге қоңырау етін, бізде Қарапақстан бойлап өлшеу қам құрып беру бейпол. Спарктан көреміз, екінші бәйтсе, машин механика. Кроссфердай қалай? Еңістеу көрек. Қайырлың істеу көрек? Майлы шетелер бар. Одар болмады ма қаламдай? Одар. Пробег қандай? 87. 87 мың? Метаны бар. Чехол салу көрек дейсен? Балон алмастыру көрек. Балон алмастыру көрек, чехол бары көрек. Кеймасын. Спарк. Метан бар. Несе деп атырмыз енді нақылым? 90 сайттың кесі. 90? 95. 95. Еліра. Не болды? Солар істеу керек. Қайтамыз ба? Салонға, неге? Неше сомнан қайтамыз? 90-ға? 80-ге ғой ма? Қандай вариант бар басқа? Автокредит. Автокредит. Қайыр машина? Қожелі машина. Телефон нөмірі? 91. 91. 300-дің өзі? 72-80. 72-80. Қосқан ауызды хабарласып көреміз. 2014 Патриот пикаптан көреміз. Қандай мотор? Мотор қадым мотор сол. Өзі мотор ма білмейміз ғой, а? Ашылмаған мотор. 145-сің. Пробег па? Чехол полик. Әмесі бар. 16 тонна. Сегіне алдыйда. Краска? Краска родной. Краска родной. Жол сайламас деген. Жол сайламас. Пикаптың өзі сондай машин ғой. Ресор қалай асылар? Зор. Тередок бар. Тередок бар, ә бәрі. Метан ба? Пропан ба? Жау жіберек ба? Да. Машина залысан арсан қойды ба деп өрістер. Қайырын машина? Мерседе сауды? Яқ, Нүксте, айды. Нүксте машина? Респан машина дейді. Россияда шығады дейді. Қанша айтып тұрамыз нақта? 12 мың доллар. Сомға қанша болады? Шетелдің машины, шетел сумманы сөйлесе берейік десе. Сомға ма? Ха. Так, 10 мың долларың 120 алып береміз ғой. 152 миллион болады. 130-ға береміз ба? Иә. 140. 45 мың доллар. Телефон айт. 91. 91-ден? 380. 380. 68-68. Вариант бола ма? Тек нақты дейді, қызғанауызды қабарласып көресіздер. Арасында жүгірілердің болсын.
91 жыл фестергодан көрөмүз. Краска болду, э? Алмада болмады деген жок па? Калай? Нормал эле ма? Удар болмаган. Маслар сырып бар экен, э? Метан? Метан бар. Кайр машина? Ошо эле. Мос сук. Бар саз, э? Мотор? Жиналган. Шесоркун өзүнүн мотору ма? 011. 011 дейди. Ятам балалар бар дейди. Иштер бир эсенди ма дедим, э? Өзүнүкү ма? Кайр машина? Хожелин машина. Канча айтабыз? 25. 25. Питери кандай? 22. 22. Эшеги сурады базар? Сурап атырмын, э? 22 болсо берилет дейди. Кандай вариант бар? Бөлүп төлөө бар ма? Договор ма? Тетнак. Телефон номер? 91. 91. 390. 40671. 4671. Кызыкканы болсо кабарлашып көрөмүз мынакей жигиттер. Көрүп жүрсүздөр. 2023 Cherry. Изеп жүргөндө болсо Cherry кабарласаңыз. Мынакей Ablisok сыгазы тренд болуп отурган. Ablisok'лер. Arizo 6 Pro, э? Мына биринчи позициясы, э? Биринчи жана стандарт дейм, эмне алды? Стандарт келсе, буну андай деге кылса болот, э, күчлүү келсе. Люгү бар, мына люгү жок келсе. Мотор кандай бул? Бир турба. Турба мотор. 1.5. Бунун анын видеосу каналда бар. Кайсаңдар көрө бересиздер. Пробег нече болду ажа? 1400 болду. Элер салынды башка. Полик салынды болгон. Полик салынды. Чоколлор салынды. Номер алынды. Метан бар ма буда? Метан жок. Бала ма бирок? Метан табууга болот. Канча айттырбыз? 230. Питери кандай? 225. Телефон номер? 91. 91ден? 302. 1984. Кызыккан болсо кабарласаңыз. Кайр машина? Көчөлүн машина. 2023 Монзодон көрөмүз. Кандай мотор? Мотор атмосферный 1.5. Атмосферный 1.5. 34 жетте краска жок, родной краска. Родной краска. Бахасы 220 миллион. Хам пробег неше болуптур? 34 миллион. 34 миллион. Тексерип көрүп ала бересиз, мынакей люклери бар. Кара светинен ортосунда мониторлор. Зор көлө экен. Хамен сусунда машина алды неше бете берсин. Кызыккандар болсо кабарлашып көрөсүздөр. Бакасы 220. Питери канча? Питери 218. 2 миллион жебиз болгон. Нөмөрлөр алынып турган экен. Нуксу машина. Метан болот, э, ал аркайын. Метан болот. Повес ташкен болгондон кийин 01 номер. Телефон номери? 91-ден. 272. 72 27. Кызыккандар болсо кабарлашып көрөмүз. 2021 Кобальттан көрөмүз. Мокрый светте мынакей. Машин механика. Пробег неше эле? 60 000 пробег. Чокол бөлүктөр бар, магнитофондор бар. Тагы эмне айтабыз? Мынакей фолик. Мындай фоликтерден басылган. Метаны бар, э? Машин бензинде ма? 60 000 бир сомен жүрдү, бензин менен. Кайерде? Кайерки машин? Чакыдаштын машин. Иса паска балалар. Түшпеген, э, улма. Мотор кадабой? Улма, саз, э? Бензин болгондон кийин. Канча айтабыз накка? 140 айтабыз, келсе берем. 140? Питери кандай? 23. Келсеңиз го. Келсеңиз. Келсин бар. Келсин бар деген. 38 менен чыгады. 38 менен чыгады. Телефон номер? 90. 90? 727. 727. 98. 98. 84. 98-84. Кызыккан болсо кабарлашып көрөмүз. Алла соодасын берсин. Рахмет.
2004 жыл Nexia бірден көреміз. Сон сұрам білер ма? Мотор қандай бұл? Моторласыз, метамолылар бар. Май жемей ма? Жиналды ма мотор? Жақында ремонт болды. Ланжерон. Бәрі сәлді ғой олам. Пробег неше? 400 мың пробег. Айланғаны ма? Өлден маса ба? Заводской. Чухол полюслері бар еген машында еплеп. Бұрын салжы бір еткен сонда да. Стеклоподъемник. Мамесіп бар. Метан бар жүздік. Краска қазамайды? Краска бір капотта бар. Тек капотта ма? Капотта өзі ағарып кетті ол. Теректің астына тұрып ба? Қандай? Аслары? Шырықшылары ме тұрып ма? Шырықшылары ішленмеді бұл. Шырымайды ма? Радной. Заводской герметикінде тұрты деген. Наққа қанша? 48 бітері? Келісеміз. Келісеміз 40-лары ола ма? Иә. Неше? Айтып көрсеңіз бір. 45 болса. 45 болса? Маңғыт па қайыр? Маңғыт әмудері. Маңғыт әмудері айын басына. Догры бола ма қандай? Иә, нақ. Тек нақ па? Телефон нөмір? 93-тен. 361. 00-05. Қысқан болса қабарласаңыз. Қызыр бүгінлі болса, сізге қуаныш берем.